balina na kulay tinayuswat a parada dagiti naraway nga LGBTQ plus community iti probinsyaan ng Likmot iti Bangged. Suot ti high heels ken costumes, maning-mani ti panagrampa dagiti miyembro ti LGBTQ plus groups para iti parade of colors anang ipakita ti naduma-duma alanga ti LGBTQ plus community. Iti Karabian na, inbida dagiti agtutubo ang miyembro ti LGBTQ plus manipod kadagiti na duma-duma nga ili ti probinsya ti siglat ken talentoda iti talent showdown ken fashion show. 19 nga ili ti nagbabalubal para iti maysa at titulo. For this Cohen Festival, yung Planigov talaga is every sector is mabibigyan na ma-highlight. So from children, senior citizens, and tonight is LGBTQIA plus community. Kaya merong ganito is to give them the spotlight to show their talent. Suot dagiti kakagarbo, nakukulay ken nagkakapinta sa costumes, inpakita da ti laingda iti entablado. Pudno asaan ang mailibak ti naidumduma at talento dagiti ada iti biyang ti LGBTQ plus community. Ti grupo manipod iti Bangged tinaideklara at champion iti talent showdown. Overwhelmed po, as in hindi ko po to ine-expect kasi oh my God, as in po nakaka-overwhelmed po talaga, pero thankful to God, blessing po talaga siya. Yun lang po. Second runner-up iti ili ti Tineg ken third runner-up iti ili ti Pilar. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.